Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang pemirsa Senjai TV dimanapun Anda berada. Kita berjumpa kembali dalam program Senjai Sehat, sebuah tayangan yang mengupas terkait program pemerintah di bidang kesehatan dan juga giat menciptakan gaya hidup sehat bersama keluarga Anda di rumah. Bersama saya Dolela Mustari yang akan memandu acara ini kurang lebih 1 jam ke depan. Ya, pemirsa, mari kita tanya langsung. Di studio sudah hadir narasumber saya, ada Ibu Andi Reski Handayani, Eskep Nurse. Beliau adalah perawat Infection Center UPT RSUD Senjai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, sehat ya hari ini? Alhamdulillah. Ya, dan adapun tema kita pada siang hari ini yakni etika batuk dan juga pemakaian masker adalah langkah kecil namun berdampak besar bagi kesehatan bersama. Sebelum saya memulai perbincangan saya pada siang hari ini, saya ingin mengingatkan kepada Anda pemirsa, jika ada pertanyaan ataupun juga tanggapan terkait dengan tema kita pada siang hari ini, saya membuka layanan WhatsApp di 085240583030. Pertanyaan Anda nanti akan dijawab langsung oleh narasumber saya pada siang hari ini. Ya, saya panggil Mbak Reski ya. Iya. Terkait dengan tema kita yakni etika batuk dan juga pemakaian masker adalah langkah kecil namun berdampak besar bagi kesehatan bersama. Saya baru tahu ini ada etika batuk begitu. Nah, mungkin bisa dijelaskan dulu terlebih dahulu etika batuk itu yang seperti apa sih? Iya. Jadi sebelumnya saya perkenalkan diri dulu sedikit. Jadi nama saya Andi Reski Handayani. Saat ini saya bertugas di Infection Center Rumah Sakit Umum Daerah Senjai. Jadi rumah sakit kita sekarang sudah ada Infection Centernya yang melayani pasien-pasien dengan penyakit-penyakit yang tergolong dalam penyakit menular. Jadi seperti itu. Jadi itu mungkin sedikit perkenalannya. Sudah sejak kapan ini ada Infection Center? Sudah sekitar 2 tahun. 2 tahunan. Jadi memang baru dan kami juga sedang saat ini melayani 2 unit, ada rawat jalan dan rawat inap. Jadi sekarang di Rumah Sakit Umum Senjai itu sudah dipisah antara penyakit-penyakit yang menular dan tidak menular. Baik dari segi rawat inapnya maupun dari rawat jalan. Tapi insya Allah ke depan kita akan terus berkembang. Terus membenahi diri. Tadi mengenai etika batuk ya. Sebenarnya etika batuk ini memang sudah dari lama sebenarnya banyak dibahas, cuman mungkin masyarakat masih belum aware begitu terhadap etika batuk ini. Jadi etika batuk ini sebenarnya adalah bagaimana cara kita batuk dengan benar, dan sopan juga, tapi tujuannya untuk supaya kita tidak menjadi sumber penularan penyakit bagi orang lain, karena banyak sekali penyakit-penyakit yang penularannya itu lewat udara. Jadi dari yang ringan sampai yang berat. Kalau yang ringan kita bisa bilang flu, itu kan bisa dari menular lewat udara, sampai TB. Atau masyarakat biasa menyebutnya TBC, tuberkulosis. COVID juga penularannya lewat udara. Jadi menurut saya ini penting masyarakat mengetahui mengenai etika batuk karena ini bisa menjadi langkah kecil tapi dampaknya besar karena tingkat kejadian terutama TBC di Senjai itu cukup tinggi. Bukan cuma di Senjai tapi di dunia. Di dunia itu kita nomor 2. Tapi kalau untuk Kabupaten Senjai kita sekarang? Untuk Kabupaten Senjai kita dari Januari sampai November itu ada sekitar 200 lebih kasus. Dan di Infection Center sendiri kami kan bukan hanya merawat pasien TB, tapi juga pasien-pasien dengan penyakit menular yang lain, tapi yang jumlahnya banyak itu TB. Untuk saat ini yang melakukan perawatan atau pemeriksaan untuk TB-nya? Yang ada rawat inapnya ada TB? Iya, ada. Untuk saat ini kurang lebih berapa? Untuk saat ini sampai hari ini kira-kira tadi ada sekitar 10 kasus yang kami rawat. Dari sekitar 10 kasus untuk saat ini. Itu artinya kita masih harus aware ya kalau untuk TB. Kalau kita bicara soal penting, ini seberapa penting sih ini etika batuk ini?
Mungkin kalau misalnya orang-orang mungkin kalau misalnya kita mungkin melihat batuk itu cuman batuk biasa aja Iya. dan kita pun misalnya biasanya kan kita batuk tapi kita tutupnya pakai tangan saja, padahal itu sebenarnya kurang tepat. Kalau dalam etika batuk itu kurang tepat. Karena kenapa? Karena tangan itu kan sebenarnya bisa kontak dengan siapa saja, kita bisa salaman dengan siapa saja, apalagi kelompok-kelompok yang rentan, misalnya anak-anak kita atau mungkin lansia, orang-orang tua kita, itu kan masuk ke dalam kelompok yang tergolong rentan karena daya tahan tubuhnya rendah, atau kelompok-kelompok yang mungkin kesehatannya terganggu. Jadi kan itu masuk semua dalam kelompok yang rentan. Dan kalau kita tidak mengetahui etika batuk, kita batuk sembarangan, kemudian tangan kita kemana-mana, salaman dengan orang lain, itu kan kita bisa menjadi penyebar penyakit seperti itu. Nah, etika yang benarnya ini yang seperti apa? Etika yang benarnya itu, nah, pertama ketika kita batuk, kita pakai ketika kita batuk kita jangan pakai tangan seperti yang saya katakan tadi, jangan pakai tangan, tapi usahakan memakai tisu. Tisu. Kemudian kita batuk memakai tisu atau kita bersin memakai tisu. Setelah itu tisunya dibuang, langsung dibuang dan langsung cuci tangan. Atau kalau misalnya kita juga bisa menggunakan hand sanitizer kalau misalnya kita tidak sempat cuci tangan. Nah, apa yang kita lakukan kalau misalnya tidak ada tisu? Nah, kita bisa menggunakan siku bagian dalam. Jadi bagian ini. Ya, kita batuk atau kita bersin, haji seperti itu. Dan kita aman, karena kan ini tidak kontak dengan orang lain. Nah, kalau kita pakai tangan justru kita bisa kontak dengan orang lain, dan itu memperbesar lagi peluangnya untuk menyebarkan penyakit. Sesimpel itu sebenarnya. Tapi punya pengaruh besar. Oke. Nah, kalaupun terkait dengan tadi cara etika batuk yang benar adalah menggunakan tisu ataupun siku bagian dalam, seberapa persen faktor untuk tidak menyebarnya virus ini? Saya kira untuk seberapa persennya itu saya kira kalau misalnya hanya menerapkan etika batuk saja itu sebenarnya belum cukup untuk maksudnya itu bukan tentunya harus dibarengi dengan langkah-langkah yang lain, tapi ini bisa menjadi langkah awal. Kita bisa lakukan dari rumah, dari lingkungan keluarga dengan menerapkan hal-hal kecil ini, dengan harapan kita bisa memberikan dampak besar, dengan harapan bahkan kita bisa memutus rantai penularan penyakit yang penularannya lewat udara. Nah, kalau mungkin terkait dengan batuk tadi, mungkin ada beberapa faktor. Ini bisa disebutkan nggak sih, Bu, salah satu atau beberapa faktor yang penyebab kita bisa terkena batuk? Iya, batuk itu sebenarnya penyebab batuk itu banyak, dimulai dari iritasi ringan, misalnya kita terkena debu, polusi, asap rokok, itu kan bisa menyebabkan batuk. Itu termasuk masih termasuk yang iritasi ringan, sampai batuk itu juga bisa menjadi satu gejala penyakit yang berat. Salah satunya tadi penyakit-penyakit yang berhubungan dengan sistem pernafasan, salah satunya tuberkulosis atau mungkin COVID. COVID kan salah satu gejalanya juga batuk. Kemudian PPOK itu kan batuk bisa menjadi salah satu gejala, dan itu batuk itu bisa menjadi salah satu semacam kayak tanda kalau misalnya kita sudah batuk sudah beberapa hari. Nah, itu kita bisa curiga dan kita bisa mungkin saya sedang terkena penyakit atau apa, dan itu bisa memberikan itu bisa menjadi tanda untuk saya harus segera periksa. Batuk itu sebenarnya sudah bisa menjadi tanda juga. Tadi seperti dikatakan bahwa ada kurang lebih 200 yang menderita TB yang saat ini melakukan pemeriksaan di RSUD Sinjai. Itu apakah ini mungkin bisa dikatakan bahwa ketika saat ini adalah masyarakat kita ini kurang aware
atau mungkin ya seperti tadi katakan bahwa hanya menganggap biasa batuknya begitu. Iya. Oke, nah sejauh ini langkah yang dilakukan RSUD Sinjai sendiri terhadap penderita batuk ini seperti apa? Itu tadi kita tetap selalu mengkampanyekan etika batuk ini, memperkenalkan etika batuk ini gitu. Jadi kalau misalnya kita ke ruang infection center Rumah Sakit Umum Sinjai itu banyak banner yang membahas tentang pemakaian masker, tentang etika batuk, karena itu sebenarnya sangat berpengaruh begitu. Meskipun langkahnya kelihatannya kecil, langkahnya simple, tapi itu sangat membantu sekali untuk kita bisa bersama-sama memutus rantai penyebaran penyakit-penyakit yang penyebarannya melalui udara. Salah satunya tuberkulosis. Ya, kita juga nanti akan membahas pentingnya penggunaan masker. Tapi berarti kita jeda dulu ya. Baik pemirsa, kami masih akan melanjutkan perbincangan kita, namun usai jeda berikut. Tetaplah bersama kami. Ya, Anda kembali lagi bersama kami pemirsa di Sinjai Sehat, masih dengan pembahasan kita pada siang hari ini terkait dengan etika batuk dan pemakaian masker adalah langkah kecil namun berdampak besar bagi kesehatan. Saya masih bersama dengan narasumber saya, Andi Rizky Handayani, Eskap Nurse. Beliau adalah perawat Infection Center OPT RSUD Sinjai. Saya kembali ingin mengingatkan Anda pemirsa, jika ada pertanyaan ataupun juga tanggapan terkait dengan tema kita pada siang hari ini, saya membuka layanan WhatsApp di 085240583030. Ya, kalau tadi sempat dikatakan bahwa penggunaan masker gitu, ada etika atau ada yang dianjurkan untuk menggunakan masker. Nah, kapan harus digunakan masker ini? Sebenarnya kalau misalnya dilihat dari dianjurkannya itu sebenarnya ketika yang paling dianjurkan untuk menggunakan masker itu ketika kita sakit. Jadi kalau misalnya kita flu, apalagi ketika kita flu, itu sebaiknya kita menggunakan masker, karena ketika kita menggunakan masker itu kita menjaga diri kita sendiri dan menjaga orang lain juga. Jadi supaya kita tidak menyebarkan penyakit ke orang lain, kemudian supaya karena daya tahan tubuh kita juga sedang rendah, orang lain juga tidak menyebarkan ke kita. Makanya sebenarnya ada slogan maskermu melindungimu, maskermu melindungiku, maskerku melindungimu. Jadi kayak timbal balik, timbal balik sebenarnya. Terus kemudian kalau misalnya ketika kita berada di tempat yang rame, itu sebenarnya kita bisa memakai masker. Dan ketika kita ke rumah sakit, misalnya kita menjenguk, nah di rumah sakit itu juga banyak sekali yang penjenguk pasien yang tidak memakai masker. Padahal sebenarnya di rumah sakit itu kita tidak tahu penyakit apa saja yang diderita oleh pasien. Kemudian kita datang, kita tidak memakai masker, padahal penting sekali penggunaan masker di lingkungan rumah sakit. Dan kita juga mungkin saja bisa membawa penyakit. Iya, betul sekali. Dan mereka kan yang sedang dirawat otomatis daya tahannya sedang turun. Iya, betul. Begitu. Jadi penting sekali ketika kita berada di rumah sakit, saya menganjurkan begitu kepada masyarakat supaya memakai masker untuk ke rumah sakit, karena itu juga untuk menjaga diri kita juga dan menjaga orang lain. Nah, cara penggunaan masker yang benar ini yang seperti apa? Iya, sebenarnya cara penggunaan masker yang benar itu simple saja. Kita tentunya kita memilih masker. Kalau di rumah sakit kita biasa menyebutnya masker bedah. Itu bisa kita beli di apotik, bisa kita beli di supermarket yang per box itu. Nah, itu sebenarnya sudah cukup karena itu kan ada filternya. Jadi itu sebenarnya sudah cukup. Dan kita bisa menggunakan itu, kemudian kita pakai maskernya jangan selalu habis dipakai, lepas pasang, lepas lagi, pakai lagi, lepas lagi. Kemudian usahakan maskernya rapat, jadi dia melindungi hidung dan mulut. Jadi simple saja sebenarnya. Cuman mungkin kadang kita sebagai masyarakat juga kurang aware dalam pemakaian masker, padahal sebenarnya itu sangat-sangat bermanfaat juga untuk kita, orang lain. Itu saja sih sebenarnya untuk pemakaian masker. Tapi kalau untuk penggunaannya ini
penggunaan masker itu sebenarnya berapa lama? Ya kalau misalnya berapa lama, jadi ketika misalnya kita memakai masker terus misalnya sudah kotor atau sudah basah oleh keringat atau mungkin air liur, mungkin sudah basah atau sudah lembab, itu sebaiknya diganti. Dan pemakaian masker itu 1 kali saja. Iya. Tapi kan biasanya kalau anggap nih saya lagi berkendara begitu kan, ketika harus menggunakan masker minimal melindungi debu dan juga ultraviolet begitu kan. Ini kalau saya ke kantor misalnya, kemudian saya pulang digantunglah tuh masker. Nah besoknya atau sebentar sorenya itu bolehkah saya pakai lagi atau seperti apa? Diusahakan jangan memakai masker berulang. Karena kan itu sebenarnya sudah terkena debu, terkena polusi, terus kita pakai lagi kan itu itu tadi jangan dipakai berulang. Usahakan jangan dipakai berulang. Masker itu dipakai 1 kali saja. Setelah dipakai, setelah lembab, setelah kotor itu dibuang. Disobek dulu baru dibuang. Nah kalau ini kan sudah melepas masker begitu. Nah langkah yang harus dilakukan setelah melepas masker itu apa? Nah itu kan apalagi ketika kita misalnya pergi menjenguk pasien di rumah sakit, itu kan maskernya otomatis sudah terpapar debu, sudah terpapar mungkin bakteri dari mana-mana. Nah, ketika kita sudah melepas masker, otomatis tangan kita juga sudah sudah terkontaminasi begitu ceritanya dengan bakteri, dengan kotoran. Nah, setelah memakai masker itu sebaiknya kita mencuci tangan. Mencuci tangan itu sebenarnya adalah kayak kewajiban begitu. Sudah menjadi rutinitas. Iya, sudah menjadi rutinitas begitu. Jadi ketika kita sudah melepas masker, kita mencuci tangan dengan benar, atau kalau misalnya tidak sempat mencuci tangan, pakai hand sanitizer. Jangan hanya COVID saja. Ya, jangan hanya COVID saja. Usahakan cara hidup kita pas COVID dulu tetap terbawa sampai sekarang. Tapi kalau Anda melihat sejauh ini kepedulian masyarakat, kembali lagi kepedulian masyarakat terhadap kebersihan seperti tadi harus menggunakan cuci tangan dan sanitizer, sejauh ini masih tidak sih diterapkan? Ya harusnya sih masih harusnya masih, karena kita kan dulu kan waktu COVID kita harus sering-sering cuci tangan di depan rumah, itu kita sudah sediakan tempat cuci tangan pakai sabun. Sekarang pun sama pentingnya, karena bukan cuman COVID, lawan kita itu bukan cuman COVID. Betul. Virus-virus yang lain, bakteri-bakteri yang lain itu kita harus tetap aware dengan hal-hal itu begitu. Jadi itu tadi gaya hidup kita di COVID, pada zaman COVID itu tetap harus dibawa sampai sekarang. Kita sedikit ke tuberkulosis ya. Kita kembali ke tuberkulosis. Kemudian kita melihat sejauh ini, apakah sejauh ini tuberkulosis itu menjadi tren, atau kalau boleh tahu berapa jumlah kalau untuk penderita TB? Kalau untuk penderita TB itu sendiri, untuk sekarang di Kabupaten Sinjai, maaf kalau misalnya ada saya salah, tapi menurut data yang kami himpun itu dari Januari sampai November itu ada sekitar 295 kalau tidak salah, 295 kasus. Dan pasien-pasien yang kami rawat di Rumah Sakit Sinjai itu kebanyakan juga pasien yang didiagnosa tuberkulosis. Begitu. Jadi kalau dibilang tren, mau dibilang meningkat, ya memang ada peningkatan. Begitu. Jangankan di Sinjai, di dunia saja itu selalu meningkat, karena kan memang saking gampang, saking mudahnya virus ini menular, karena dia menular lewat udara kan. Jadi kita tidak tahu kita ketemu siapa, kemudian kita tidak tahu apakah orang ini TB atau tidak, dan kita tidak bisa melihat virusnya gitu. Jadi memang sangat mudah sekali penyebarannya. Itu juga salah satunya yang menyebabkan trennya semakin meningkat. Makanya kita sebagai masyarakat juga harus peduli dan sadar dengan angka kejadian TB yang terus meningkat. Karena kalau kita berbicara soal TB ini gampang menular. Nah, kalau
Oke, kita berbicara soal tadi etika batuk dan juga penggunaan masker ini, apakah ini sudah cukup begitu untuk bisa sedikit mencegah ketertularan TB ini? Iya, kalau dibilang sudah cukup tentu belum. Oke. Harus disertai dengan harus disertai dengan usaha-usaha yang lain, Oke. misalnya ventilasi harus bagus, kita harus menerapkan gaya hidup sehat. Itu tadi cuci tangan, kita harus selalu menerapkan cuci tangan. Sebenarnya kalau misalkan dibilang cukup atau tidak, itu sebenarnya belum cukup. Oke. Tapi kita harapkan ini menjadi langkah awal karena dua hal ini adalah hal yang cukup mudah dan bisa dilakukan dari rumah. Dan kita bisa memulai dari rumah, memulai dari kita sendiri, memulai dari anak-anak kita, memulai dari keluarga kita, dan harapannya ya itu tadi semoga berdampak besar untuk pengendalian angka kejadian TB khususnya di Kabupaten Sinjai. Kalau bahasa kasarnya minimal ini dulu lah yang dilakukan. dilakukan. Ini dulu yang dilakukan Iya. karena kan kalau misalkan sebagai di masyarakat itu beda kan, maksudnya nakes kan terjun langsung ke pasien. Kalau kita sebagai masyarakat, nah hal itu kita juga bisa berkontribusi, dengan melakukan hal-hal kecil tadi, dimulai dari keluarga tentunya. Betul. Oke. Kita sebelum ke pertanyaan selanjutnya ini kita bacakan pertanyaan dari pemirsa Sinjai TV. Ini sudah ada beberapa yang masuk. Saya ke Pak Anwar dulu di Biringere. Ini pertanyaan seperti ini, Bu Reski. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa saat ini kesadaran masyarakat terhadap etika batuk dan juga penggunaan masker ini menurun? Apakah tidak ada tekanan menurun saat tidak ada pandemi. Nah, padahal resiko penularan penyakit saluran pernapasan lainnya ini masih ada sepanjang tahun. Iya. Mungkin ini bukan pertanyaan Pak ya, hanya memperjelas gitu. Nah, mungkin dari Pak Muhlis di Bongki ini bagaimana tindakan kecil seperti menutup mulut saat bersin atau memakai masker pada saat flu ini dapat mempengaruhi ketahanan kesehatan masyarakat dalam skala yang lebih luas. Iya, mungkin jawab yang silakan. mana dulu? Iya, boleh dijawab dari Pak Anwar. Iya, saya jawab di Pak Anwar dulu tadi. Iya. Apa tadi? Kesadaran individu terhadap etika batuk dan penggunaan masker ini sudah menurun selama pandemi itu sudah tidak ada. Iya. Iya. Kesadaran. Iya, kalau memang dilihat sekarang kesadaran masyarakat terutama untuk penggunaan masker itu memang sekarang sudah menurun dibanding waktu pandemi COVID. Nah, itu bisa saja disebabkan karena waktu itu kan memang kita belum siap, terus tiba-tiba ada virus baru yang sangat dahsyat sekali, kemudian banyak korban jiwa, akhirnya masyarakat takut karena dia melihat sendiri di depan mata, ada keluarganya juga yang ternyata seperti ini dampaknya, ternyata ada virus yang seperti ini dan dianjurkan untuk memakai masker. Nah, setelah itu mereda, masyarakat mungkin bisa dibilang kembali lagi ke zona nyamannya sebelum pandemi. Betul. Padahal sebenarnya masih banyak penyakit. Masih banyak penyakit yang penularannya sama dengan COVID. Cuman waktu COVID kita ini kan virus baru, cepat juga penyebarannya. Kemudian kayaknya kita belum siap, terus tiba-tiba ada virus baru yang memakan banyak korban. Akhirnya kita melihat di depan mata kepala kita sendiri, akhirnya kita saya harus memakai masker. Tapi setelah pandemi berlalu kita merasa semuanya aman, padahal sebenarnya tidak. Jadi itu mungkin kembali lagi ke individu. Iya, kembali lagi ke individu. Kesadaran kita untuk menggunakan masker. Betul sekali. Dan kita terus mengedukasi, sharing kepada sharing ke masyarakat tentang untuk agar kita tetap menyadari bahwa penting memakai masker dan menerapkan etika batuk. Iya, begitu Pak Anwar ya di Biringere. Kemudian dari Pak Muhlis di Bongki tadi, bagaimana satu tindakan kecil seperti menutup mulut saat bersin atau juga memakai masker saat flu ini dapat mempengaruhi ketahanan kesehatan masyarakat dalam skala yang lebih luas.
Jadi seperti yang saya katakan tadi bahwa ini kan sebenarnya langkah kecil, tapi ketika kita melakukannya, maksudnya banyak orang yang melakukannya, banyak orang yang menerapkannya, itu pasti kerasa gitu, dampaknya pasti terasa. Dan ya karena apa ya, seperti yang saya bilang tadi bahwa di masyarakat, di dalam masyarakat, kita sebagai masyarakat, ini yang bisa kita lakukan. Ini yang bisa kita lakukan dimulai dari keluarga kita. Harapannya ketika kita semua melakukan itu secara bersama-sama, kita berharap penyakit-penyakit yang menular lewat udara ini itu bisa dikendalikan, gitu, atau trennya bisa turun. Iya, betul. Gitu. Makanya kita terus mengedukasi, terus mengingatkan masyarakat supaya kita bersama-sama saling menjaga, supaya kita bersama-sama melakukan hal-hal kecil seperti itu, tapi insya Allah bakalan berdampak besar untuk ketahanan kesehatan masyarakat. Bisa memperlambat atau bahkan menghentikan? Bisa untuk memperlambat bahkan menghentikan penyebarannya. Kita harapannya seperti begitu. itu. Baik ya Pak Mulisia di Bongki. Kita ke Bu Salma di Jenderal Sudirman. Ini dalam konteks kehidupan bermasyarakat, sejauh mana tanggung jawab moral seseorang ini untuk melindungi orang lain melalui pemakaian masker yang dapat dianggap lebih tinggi daripada kenyamanan pribadi? Sebenarnya kalau misalnya kita berbicara tentang kenyamanan pribadi, yaitu kalau secara pengalaman saya, kalau misalnya mungkin hanya perlu pembiasaan saja, begitu. Memang kalau memakai masker awal-awalnya itu kita sesak, kalau awal-awal. Tapi setelah kita sudah terbiasa, itu kita akan semakin nyaman menggunakan masker. Dan kalau dibilang tanggung jawab moral, apa ya? Itu seperti yang saya katakan tadi bahwa sebenarnya kita saling melindungi, berusaha untuk saling melindungi, memakai masker, menerapkan etika batuk itu sebenarnya timbal balik. Jadi kita melindungi orang lain juga melindungi kita. Atau mungkin begini, kadang juga ada orang yang begini. Oh, saya ndak enak pakai masker, ndak enak sama orang yang di depanku, ndak enak sama orang yang sekelilingku. Mungkin ada saja ini. Mungkin ada seperti itu. Itu kembali lagi pada pembiasaan sebenarnya. Kalau misalnya, karena kan memang mungkin kita masih merasa asing begitu dengan pemakaian masker karena kita belum terbiasa, masyarakat juga belum terbiasa gitu. Tapi ketika itu tadi kita bersama-sama menerapkan, pasti akan lama-lama akan terbiasa. Kita jeda dulu Bu ya. Baik pemirsa, kami masih akan melanjutkan perbincangan kita namun usai jeda berikut. Tetaplah bersama kami. Terima kasih Anda masih bersama kami di Senja Sehat pemirsa, masih dengan pembahasan kita pada siang hari ini terkait dengan etika batuk dan juga pemakaian masker adalah langkah kecil namun berdampak besar bagi kesehatan. Saya melanjutkan pertanyaan yang dikirim pemirsa Senja TV. Bu Reski, ini dari Ibu Darmawati di Lapa. Pertanyaannya adalah langkah strategis apa yang paling efektif untuk mengubah etika batuk dan juga pemakaian masker dari sekedar kewajiban saat darurat menjadi sebuah budaya sopan santun demi kesehatan jangka panjang? Tadi langkah apa? Maaf, langkah strategis apa yang paling efektif? Kalau dibilang langkah strategis, mungkin itu tadi kita bisa memulai dari lingkungan keluarga. Jadi kita bisa mengajarkan kepada anak-anak, terutama kepada anak-anak. Jadi memang dimulai sejak dini, pembiasaan sejak dini untuk mengajarkan memakai masker, etika batuk, karena kan selain mencegah penularan juga etika batuk juga bisa dibilang cara batuk yang sopan, begitu. Jadi bagian dari sopan santun, kita bisa jadikan itu pembelajaran kepada anak-anak kita bahwa ini bagian dari sopan santun. Jadi ketika mereka terbiasa, nantinya sudah tidak menjadi sekedar kewajiban lagi, tapi sudah menjadi kebiasaan yang terus dilakukan sampai mereka dewasa, sampai akhirnya nanti menjadi budaya. Begitu ya Bu Darma ya. Kemudian ini terkait dengan pemakaian masker, mungkin ada langkah-langkah lain nggak sih yang harus dilakukan
kita selain menggunakan masker ini untuk menghindarikan kita dari penularan penyakit yang dari udara yang tadi disebutkan? Kalau misalnya selain memakai masker ya salah satunya dengan ya tadi mencuci tangan, kemudian yang paling penting itu kita menjaga daya tahan tubuh. Kemudian menerapkan pola hidup sehat, menjaga daya tahan tubuh supaya daya tahan tubuh kita tetap bagus, membiasakan untuk makan makanan bergizi, makan buah, makan sayur. Itu sebenarnya adalah bagian dari langkah-langkah kita untuk supaya kita tetap sehat, supaya kita tetap terjaga dari banyaknya bakteri-bakteri, banyaknya virus-virus yang bisa ditularkan melalui udara. Jadi seperti itu. Kalau misalnya kalau pemakaian masker ini kan maksudnya ini sudah kalau misalnya yang tadi kan memang kita lakukan sehari-hari gitu kan, maksudnya kita makan sayur, makan buah, kemudian minum vitamin. Nah, langkah selanjutnya itu tadi kita bisa memakai masker, kemudian menerapkan etika batuk seperti itu. Tapi kalau kita melihat sejauh ini nih sudah agak sedikit berkurang begitu yang kemudian harus makan sayur, makan buah, apalagi anak-anak kita. Memang saat ini ketika sudah makanan siap saji ini sudah bermunculan ini, memang agak susah sekali untuk menerapkan makan buah, makan sayur ini. Ada langkah lain nggak sih yang harus disampaikan ke anak-anak kita sejauh ini untuk kiat hidup sehat begitu? Kalau misalnya kiat hidup sehat ya itu kan tadi ya dimulai dari situ begitu. Maksudnya dimulai dari kita juga, kemudian pertama kan kita memberikan contoh, kita juga makan sayur, makan buah, kemudian sekarang kan sudah banyak sekali modifikasi di YouTube, kita bisa cari di media-media sosial modifikasi makanan-makanan yang terbuat dari buah, terbuat dari sayur, kemudian dimodif sedemikian rupa supaya anak-anak suka. Memang perlu effort untuk sekarang di tengah banyaknya makanan-makanan siap saji di sekitar kita, dan memang butuh effort, tapi ya harus dilakukan gitu untuk kesehatan kita juga, untuk kesehatan keluarga juga. Dan untuk jangka panjang ke depan. Dan untuk jangka panjangnya. Terakhir Mbak Reski, mungkin ada tips yang ingin diberikan kepada pemirsa Senja TV terkait dengan bagaimana menjaga hidup sehat yang seperti tadi dikatakan, kemudian juga bagaimana tetap menjaga kondisi badan kita di tengah gempuran penyakit-penyakit ini yang sebentar sakit lagi, sakit lagi. Tipsnya apa ya? Tipsnya ya seperti pada umumnya, seperti yang saya katakan tadi, dimulai dari kita sendiri, kita menerapkan pola hidup sehat. Sebenarnya itu saja untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita supaya kita tetap terjaga, terutama di dalam sekarang tuh cuaca tidak menentu ya, jadi naik daya tahan tubuh juga ikut menurun. Dimulai dari kita sendiri juga. Gitu, kita makan makanan bergizi, kemudian menghindari hal-hal yang kira-kira bisa menjadi pemicu begitu, misalnya rokok segala macam. Kemudian kita makan makanan bergizi, makan buah, konsumsi buah dan sayur itu sebenarnya kuncinya. Karena semua vitamin, mineral yang dibutuhkan tubuh kan ada di dalam situ. Gitu. Jadi dan kalau kita mengkonsumsi sayur, buah itu kan efeknya minim. Dibanding kita mengkonsumsi misalnya hal-hal yang ada pemanisnya lah, ada pengawetnya. Mending kita makan buah, makan sayur, gitu, makan makanan bergizi, kemudian cuci tangan, itu juga kuncinya, cuci tangan, karena tangan ini bisa menjadi pusat penyebaran misalnya bakteri. Kita pegang HP setiap hari, kita pegang HP, kemudian dipegang lagi sama anak-anak di rumah, kan bisa menjadi jalan juga, bisa menjadi bisa menjadi awal penyebaran penyakit juga sebenarnya. Dan itu sebenarnya tidak kita sadari, kita lakukan setiap hari. Padahal itu sangat berdampak sekali. Sangat berdampak sekali.
Iya, Mbak Rizky, terima kasih atas waktunya sudah hadir di Studio Senja TV. Terima kasih juga untuk Bapak Ibu yang sudah bergabung di layanan WhatsApp kami. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ini bermanfaat untuk Anda. Dan akhir kata, saya Nurlela Mustari pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan sampai jumpa.